Haia cháirde bhíonn an seo ag léamhroint scéalta nuaíochta as Mericeá don 16 mí bheithimh fiche sé. Agus bainnean mór fictúirí an le neamh le Dealbha sa Deisceart. I bhíonn sin méid a hála le Black Lives Matter agus a le héad. Tá áhachna, bhí sé seo tála na tamil, áhachna bhá dhéanamh in áitina cosú de Texas agus Virginia agus Kentucky. Faoi Dealbha a chomóran lucha an Deisceart sa chugad carach very ceá a hálas na 86 Gwyddifin sé tarsúl ná go bhfuiltear ag baint na Dealbha nús. Táthar I dtí áhachna agus ámheas stair very ceá. Go cháide bhíonn sin méid Americeánach anois nach daoine bána iad, nach daoine denchine geal iad. Agus táthar techt ar a tuiscint beidir nácheart a bheith ceiliúra na daoine bána Scris pobl na mandúchasach nó na daoine a bhí geanas ar Deisceart stát a bhí bachasúil san na sclábhaíochta. Mar sin tar a tuairteáid ar na siombail crua seo den stair achrannach. Feicimid in Albuquerque, New Mexico, nach Dealbh ó maint nús de Juan de Oñate. A rinne ár sléocht na bandúchasaí in anam na Spáine bachasúil. Frankfort, Kentucky, feicimid Dealbh de Jefferson Davis. Uachtarán na cónaime Deisceartaí áhaint san ús tá choiríonnta seamas Kentucky. Agus St. Louis, Missouri, Dealbh de Christóir Cholóin áhaint san ús. Faoi bhrú ó Locht Agóide tá tuairt le fis nar cheartúin bheith ceiliúr an líne seo. Ok, bíonn mór scéal. Rud agan le fis nach chun mór an nuaíocht ar neamh dearáin. Well, tá muid trí bhí anois faoi léigear ag an gcóróin víris. Ach de réir chéile tá siopaí ag oscailt an seo agus an siúd agus dá réir tá Díolachán ag teacht chuige féin. Agus ró an chóróin víris coscairt faoi dheire. Tugann an tált ráha a rá beidir fiú agus bhailite ag áthoscailt nach mé siad an áthoscailt róáda.
tá an víris seo antógáilach go deo sin tá rá an seo. Okay. Chunnas is féidir costas $3,350 a jaar Tástáil chrónvíris. In Díolachán tá an costas ag bora as cuimse. Agus is cosúil go bhfuil saothrailna ag teachta dír fróisis ina bhfuil an chógáil a gíoch seachas an duine é féin nó ní cheart preis mar sin a bheith ar hada ach sin mar a bhí sé ag Gibson Diagnostic Labs in Dallas, Texas. Cholat beag atá ag baint leasa as an tinnas seo chun brábach íon. Railín, tá idir dóchas agus faisil le feiceáil agus na sasannaí tar éis Stéaróidigh íslíonn ráta báis an víris. Bu in Ollscoil Oxford a tharla seo dexamethasone is an don Stéaróidigh ach níl tadail ar ósa. Muise, tá an tSín agus in India I muns glúchas ag an teoran tharla le déanaí go raibh 4 scliúchas ar an teoran idir an dá híomh le fiche saitúr Indiacha marmh agus rint dosain eile gafa agus ní fisceirt go sás. Is cosúil gur tharla srá scliúchas ar an teoran idir an tSín agus in India go háirithe sa Glean Galban a bhfad sús sna Himalayas. Ní léon deile le ach an bhsin mar ní anam mór an staidir ir. Cuimhiscar céachas cuimhiscar nó scliúchas achran nó brian. Well, John R. Bolton buchail bán an uachtar an Trump go dtí gur cachúmach ar a hóine. Well, bhí ag súil leis ar nó ach tá an lá tagaí. An túsal Bolton tar éis leabhar a scríomh faoin am a chaise ag obair I réimnas Donald Trump. Agus inis seo ag feabhsú leabhar faoin am a chaise an. Nis tá ar a tuairt le fis go bhfuil ábhar pléascach sa leabhar. Agus tá réir gur príocail sláándála agus go dá réir sin nar cheart an leabhar ail siú an éachar. Tá an rialtas dá réir sin ag déanamh agra in é leabhar gíoraí stop a chur leis a bhhailsiúchan. Is covis nach dá dói sé, nach dá dói sé. Well, má tá tán frichníochas le heimsú an seo America, tá sé le heimsú thar a lear freisin, sé le feiceáil thar a lear. Ar a gcuigrioch, sníosacht, agus tugtar le fios an seo go bhfuil agóidí an sort céanna
is tá feici agan seo America le feicáil sa rank. Well, an túsal Trump agus Napolini. Is cosú nach chuil mór an ghlacha ag an úsal Trump le cáine Napolini ach bháin ar nó más sin atá á gáine agus chuilim se sin rá seán a bheá. Tá sé ar a son agus tá sé in a nai ach tuige míad Napolini. Bei siad san ar a hon mar sin féin. Is cosúil go an ráta ináltathe ag ardús na plísún. Níl mór an eile le ráthagam. Ach bháin go bhfuil imní ag ardús na plísún agus cin fánachach. Tá na tíre orpacha chur appan na rianathe ar fáil chun ináltathe nó ináltathe árasacha. Sin an tíirme táim tá sé bhór ma hangad. Taimhdean chun ináltathe taimhdeanna aimsú. So tá na hapan is á gur a bhain. Níl éonra eile le ráthagam. Mu se an chóré tá ag leanachtará leis an aine stras teoran an seo. Cos is cosúil go an détante atá an idir a go ré huaig agus a go ré heas ar formás. Sé sin gúir sé guagach. Tá Tyler Kepner is seoir a chuid an New York Times ag chur an bhilleáin Rob Manfred commissionéir an díorchluiche. Séúr fiche a scríosa. Mus agam céir do rinnean commissionéir, beidir nach rá sé áirde nach go leor ní sagam. Ach idir an dálíonn tá níl Rifid séúr ach scrís. Ceir go leor. Baid ó dhí ar an idir seoir technoliachta. Tá sé tití an rá le chatbots. Seo hiad na hintleachtaí saorgar seo a labhraíonn leat ach nach daoine iad. Agus der riint úsáideoirí go bhfuil na hapannaí seo, na hapannaí intleachta saorga ag tuairt cúnamh le scoiteocht agus leithlisú. Beidir go bhfuil ní bhain le trílas. Ba bhfuil an tríla baint os rud ag sort go láire teangálaíocht go bhfuil an eicil cin céir is féidir leis na hinteochtaí seo a dhéanamh. Okay. Tá téatar ag leannacht ará in Atlanta ach téatar éonar atá i lánach eisteir bháin ar an stáitse agus é tuairt monoloig ar an stáitse feadh déan nóméid. Dí dú. Téatar an dain wachnamh atá an agus na monoloig seo ag tuairteáí ar chineachas agus ceisteannaí deacra eile. Sin ní téatar is seo ach léocht sílim. Sú talún gleoite tá lach na cócaireachtas nóchtán ag malú spoon cake. Ach níl éon rud eile le ráthagam faoi chus cumann faoi bhí mar sin. Deacra sin ní sé túnta go chóráras tá mé éirithe le deanna ach well. Okay.
Poca le henninnom agus bhhaile úsáid. Neamh an trífa. Smáile me. Ní úsáidtar sin minic go leor. Nocht fiastan, nóta sin ólas agamach. An úsáid in ní úsáid. Clúmhil mar bríchar. Clúmhil an tuachtar an Trump duine iné. Agóideach sin an duine atá in món agóide. Duine féin, sin is anamach. Tríomh cuoch, mu sin géhinntaach. Hánig sé a níor a dua a tríomh cuoch. Níor ó moghine inán echan techt. Clócaí, clócánach. Sin nuair nach féidir éagsúla gceart, a decrocht í agad be ba chosa, tá sin na ógad éon terma spádán. Spádchosach? Spádchosach. Mí winine bhile, sin a nach bhfuil. Rún mí winine, Tromán clúsach, well, trom agan pa clúsach. A tromán clúsach, sin in na tromán sin a úsáid an tú agus tromán achlaíochta. Bhín clúsa acó a féidir brethir na tromán de. Sgéintach. Brisí bliana. Is minic bliana is lá an jafán ag tógáil brisí bliana abrimistréis na hardteiste. Tín sin timp a daun le lin an brisí bliana seo. Dogan sidáí ar nósca nó cibérod. So sin iad na scéalta, sin iad nóíocht, súla go bhhain si bhúsáid nó leas éigin as agus go mbeidh muid a caint na chéile ríomh sa bhhaid. Cuoin ra dé ormh go dé. Slán.